baby, oh. Me, I want dey for your body like a tattoo. Yes, sir. I dey come with the money, sir. I dey come with the money. Make I come collect the golden casket. Yes, sir. Yes, sir. The money complete now. 10 million naira. Wanna give me something, something. Get your body banging, banging. Oh, me say, baby, shake. What? Funke? Funke? You know you can be prosecuted for that. Apostle will hear of this. Jesus! Me, I want dey for your body like a tattoo.